Bang, maafin saya kalau katakan saya kagak ngenakin di hati abang. Awal kata saya ucapin, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, gubernur ini orang Islam, Bang. Bang, guru dari di atas papan. Dia ngobrol mengenai tape. Eh, sampai sore ini bukan. Nih rombongan Pak Puji baru pada sampai. Aku kami jamu akhirnya itu, Bang. Oh, duduk di pinggir batu. Ada lu tahu baru pada datang. Kalau ngebang abang bukain pintu. Belum yang aku pembantu, belum kau bukain pintu. Bang, kalau kata orang Jakarta ada abang butuhnya ada noni. Eh, dari dulu ini tradisi. Saya kagak mau tahu soal kalau mau datang dari mana mau mana, tetap jualan saya, Bang, kudu permisi. Waduh, jadi begitu, Bang. Bang makan sultan di pasar Jumat, mampir dulu ke Keramat Jati. Artinya, Saya datang bersama rombongan Bang Puji dengan segala hormat, mau sekiranya abang terima dengan senang hati. Jadi aku perkara rombongan Bang Puji supaya boleh terima dengan senang hati, Bang. Orang begitu, Bang. Bang bilang makan apa? Makan ketupat di tengah hari, ya kan lupa semua tabunya. Kalau abang pesan pengantin datang kemari, saya pengen tahu, Bang, maksud serta tujuannya. Oh, jadi abang pengen tahu maksud serta tujuan Bang Puji datang kemari. Belum kasih tahu. Jangan kata abang, saya sudah tahu ngapain. Bang Puji datang kemari mau ngapain? Nikah. Udah nikah kan abang?